Hello and welcome to Hornbill TV. Moi apni laga host Akivito. Assam te seven districts te itya bi health ministry ba lockdown di kena thakia laga under te ase. Itu homoi te Jorhat aru Sibsagar laga border te thaka duita bosti laga containment zone te patients khan kha laga ration te crisis hoi kena thakia koi ase. Aru 24 hours bitor te kha saman napaise koile containment zone laga rules and regulations bhangai dibole koi kena deadline dise. Takhan pra government ke juldi itu digdari ke solve kuri dibi koi kena mangise. Itu laga detail janibo nimite Assam laga reporter Deep Saikia laga itu report sabo. Corona laga second wave tu Assam te besi beya pora affected hoi thaka karne Jorhat dhori kene Golaghat aro Assam laga seven district itya bi containment zone te ase, tate lockdown complete hoi ase. Aro moi Jorhat laga COVID update kobo koise kole Jorhat te besi COVID increase hua pora Jorhat aro Sibsagar laga border te thaka Chintamonigarh aro Lahual te itya bi 300 nisina manu COVID affected hoi ase aro itu highest ase. Aro tate kuntu containment zone ase, itu containment zone te itya kha laga saman khan tu crisis hoi ase. Aro itu khan bosti khan te ki ki containment zone health ministry pora koise, tate health ministry pora itya tak eku initiative loa nai koi kene takhan government ke appeal kori thakise. Aro 24 hours, 24 hours takhan deadline dise. 300 nisina manu containment zone itya bi itu particular village te suffer kori ase, takhan kha laga saman te dukh pai ase koi kene media khan ke koise. Aro ami khan khobor loa time te itya tak government laga eku initiative tate aha nai, aro itu nimite takhan khushi pai kene thaka nai. Tate laga union khan, student union khan aro bisi public jama kori kene media ke takhan janai dise, 300 nisina affected manu containment zone banai kene ase, hoile bi health ministry pora itya tak tate kha laga saman tu takhan crisis hua pora last deadline dise. Aro Assam laga chief minister, health ministry ke takhan last deadline te itu koise, 24 hours bhitor te takhan laga containment zone te thik thak ration khan nopohunchise kole, takhan kha laga dukh pai thakise kole, takhan containment zone tu violate kori kene ulai ahibo. Aru eneka koi kene takhan media ke brief korise. Hosa bi etu ekta sensitive kotha ase, jitu time te containment zone tu sob ministry pora announce korise aru manu khan bi upai nathaki kene bemar ke khidabo lage koi kene mani ase, hole bi etu time te containment zone te health ministry khan pora SOP notun notun aha tu manu manise, kintu parallelly takhan la kha laga saman tu crisis jai ase. To etu kotha pora takhan khushi pa nai. Aji takhan 24 hours last deadline dise, 24 hours bhitor te etu problem solve nohoise kole takhan bi containment zone te ki regulation ase etu violate koribo aru bisi manu bahar te ahi jabo aru ji hole bi hobo koi kene takhan deadline di ase. Aru etu last te ki hobo etu laga update moi piche te apuni ke janabo. Aru etu khan sai update pai thakibo nimite apuni khan bi sai thakibi Hornbill TV. Moi Dipjyoti Saikia, Hornbill TV, Assam.